Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat bansa lôn. Jaroe alhamdulillah nyang mulia mandum, terima kasih karena tetap tabi bak media. Ureueng nyang taungkap fakta tentang MoU Helsinki. Ya, kiban terjadi MoU Helsinki nyan. Pakon terjadi MoU Helsinki nyan. MoU Helsinki nyan terjadi lheueh meuninggai droe almarhum Teungku Isa Daud. Meunan info leubeh. Ya, seandai jih mantong na Teungku Isa Daud han terjadi peukara MoU nyan. Karena pakon? Teungku Isa Daud ka lheueh geubantah peukara MoU, han mungken awak GAM jeuet parpol. Han mungken awak GAM jeuet partai politik. Apabila nyan terjadi, maka nyan adalah Sekretariat Jakarta dengan pihak petinggi, dengan petinggi-petinggi GAM. Jadi, meuneupaham lé droeneuh, bèk na ureueng nyang cerita bak bansa lé awak nyoe. Terjadi MoU disebabkan gara-gara tsunami kon mandum. Jadi, jauh-jauh hari thon 2001, ka lheueh disiapkan nyan draft-draft MoU nyan. Nah, pakon hana terjadi? Disebabkan karena mantong na droe almarhum Teungku Isa Daud. Uroe nyoe hana lé almarhum Isa Daud, maka terjadilah peukara MoU. Jadi, sadarlah bansa. Nyan peureté-peureté peungkhianat mandum nyan. Muzakir Manaf, peungkhianat. Irwandi Yusuf, peungkhianat. Malik Mahmud, Nur Juli, Munawar Riza Jainal, Bakhtiar Abdullah, nyan mandum peungkhianat nyan. Nyan sidek mak nyan. Meusaboh tem sumpah ngon Aceh Merdeka. Nah, jadi nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, bèk na cerita jak peungeut bansa MoU, MoU teubeh itu mamam nyan. 18 thon sapeue tan berlaku di Aceh. Meunan info leubeh nyang mulia daripada Kairo. Tameulakèe geutanyoe mandum beujroh teuh, beuna akhé daripada peujuangan nyoe. Bèk lagèe nyoe. Ci bri aneuk bansa tok gara-gara partai lokal, gara-gara MoU phak bansa Aceh. Uroe nyoe kamoe hana peureulèe otonomi khusus. Ék meumita péng, ék meukeureuja keudroe. Kamoe hana peureulèe otonomi khusus. Nyoe otonomi khusus ka abéh, maka opsi daripada kamoe rakyat na kheueh teutap merdeka, hana laén. Nyoe lôn nyang peugah ba. Jamu rahmat jaroe kepada pengkhianat-pengkhianat, sadarlah wahai bangsa lôn. Peugah bak bangsa, bèk malèe peugah bak bangsa geutanyoe kai peungeut, bèk malèe ya. Karena peugah nyan kerja sama antara awak droen ngon Indonesia. Meunan info leubeh daripada lôn tuan. Inoe lôn peuék nyan, dokumen daripada jawaban Teungku Isa Daud. Bahwa tadi nyan neuturi nyang teuh pengkhianat. Nah, nyang teuh nyang beutôi-beutôi berjuang. Meunan info leubeh nyang mulia daripada lôn tuan. Assalamualaikum, merdeka.